Nashimwe, Yesu nashimwe. Mubanze mumpere Imana amashi. Yesu nahabwe icyubahiro. Je mpagaze ngaha ashaka gushima Imana igikorwa Imana yarayikoreye bibi wanje. Yesu nahabwe icyubahiro. Jewe jo saa moya bari ku iradiyo baravuze ati nimutore amazi musukemwo akunyu gakeyi ku muntu yoba agwaye diyabete ntibigire icyo bihindura. Yesu nahabwe icyubahiro. Yesu nashimwe. Nukuri Imana yo mwijuru yumve ko ndayishimiye. Bibi wanje aragwaye umutima, aragwaye nyene na diyabete. Hariho n'ukuntu nyene azara nakubwira ngo mu maguru ngo hari ibintu ngo binyagara. Yesu nashimwe. Ivyo bintu rero iyo binyagaye aca mpamagara, nanjye nkaheba nkavuga ati Imana yanjye, ati je nanje numva ndabiwe, none uyu muntu aguma ampamagara nibiki? Ndanuka rero aho bavuze ati nimutore amazi mushiremwo umunyu, naratoye amazi ndavuga ati Imana, ati ndakwinginze bibe umukize, bibe umukize, umutabare umukize. Yari amaze n'iminsi 3 ataja muri wese, aguma ambwira ngo niyo ngo mbabara, ngo mbabara. Ndavuga ati Imana, ati kora igitangaza, jari cyo kuguma mpamagara, nkorera igitangaza. Ndatora amazi ndashira mu gikombe, ndashiramo ako kunyu. Aho basengeye amazi naramubwira ati bibi akirunwe, ati Imana irakora igitangaza by'ukuri. Nukuri ndashimiye Imana yo mwijuru yumve ko ndayishimiye. Amaze kunywa amazi niwe yahevye arampamagara ngo hebe ngo mperekeza tuje muri wese, ati hodi tugende. Yesu nashimwe. Ndamwata ati hodi tugende, nyaruka nyaruka ngo ndakujane. Nukuri ndashimye Imana. Mu gatondo yazindutse avuga ngo niyo ngo nukuri Imana wewe uri kurakorera ngo siba yari Imana irantabaye. No yemwe yanavyutsa yambara ningoga aja gusenga, aramba ngo niyo ngo na wa mutima vyatuje ubu umeze neza. Nukuri Imana yo mwijuru ndayishimiye yumve yuko Imana. Amen. Ejo Imana nukuri yarakoze igitangaza, yariyerekanye. Nukuri Imana yariyerekanye, kuko nyene arinze agwara nta wundi nyene ahari, ni jewe waguma ari niyo ingo niyo ingo. Hari nanjye mba ndi mutunda ari niyo ingo, nkaheba nkavuga ati je ndarambiwe, ati je nyene numva ata kuntu je haguma hampamagara, haguma hampamagara. Nukuri guhera ejo ahubwo no mwijoro yaramfashije aratamba igisirimba muri saro turatamba. Yesu nahabwa icyubahiro. Kuri Imana yo mwijuru yumve ko ndayishimiye, yumve ko ndayishimiye. Abumvise gushima kwanje Imana ibampera umugisha. Amen.